Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. I wouldn't like to be a butcher. 'Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. 'Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. 'Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. They have decided to refuse to pay their bills from now on. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw'm Morocco. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am dair blynedd arall. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Why should I hide from them? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? I thought Toom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? It wasn't me. Was it you? Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. There are frozen fish on the table for you. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Go and check why the horse is neighing. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? I'd like to know what happened. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. Shut up, will you? Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. Cau dy geg, wnei di. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Bring them to me. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. I am the most modest person in the universe. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. What will you have? Be gymi di? Be gymi di? Be gymi di? Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Bye. Bye. Hwyl. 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 Hwyl.